Bonjour et bienvenue dans cette formation de la bibliothèque PyQt. Aujourd'hui, nous allons voir comment créer un label en utilisant l'approche objet. C'est-à-dire en utilisant la programmation orientée objet, on va voir comment créer un label. Alors, on commence par, donc, premièrement, importer les classes nécessaires QApplication pour créer une application PyQt5, QWidget pour créer une fenêtre PyQt5 et QLabel, la classe QLabel pour créer un label. On crée ensuite une classe. Donc j'ai créé ici une classe, je l'ai nommée MyWindow. Vous pouvez la nommer comme vous voulez, qui va hériter de QWidget. Pourquoi? Parce que cette classe va construire des fenêtres PyQt. Ce sont donc des objets du type QWidget. Donc ça va hériter de la classe QWidget. Je définis ensuite un constructeur avec paramètres. Ce paramètre win que j'ai mis ici sera un objet du type QWidget qui sera créé ici lors de l'instanciation. Quand on fait l'instanciation, on crée un objet QWidget et cet objet QWidget sera utilisé comme paramètre ici. Nous ajoutons ensuite la méthode build qui va construire la fenêtre, qui va ajouter des widget comme les labels, les boutons de commande, les champs de saisie, etc. Et afin de pouvoir hériter toutes les méthodes et propriétés de la classe QWidget, on va utiliser l'instruction super dot init Ici, on fait appel au constructeur de la classe mère afin d'hériter toutes les propriétés et méthodes de la classe mère. Et ensuite, j'affecte le paramètre win à l'attribut win. Je construis ici un attribut win, self.win égale win. Donc je construis un attribut win auquel j'affecte le paramètre win qui sera un objet du type QWidget qui sera choisi par l'utilisateur lors de l'instanciation. Et au niveau de la classe, de la méthode build, on va construire la fenêtre et les widgets associés, en particulier le label. Alors, je commence par donner un titre à la fenêtre, self.win.setWindowTitle, exemple of QLabel. Je définis aussi les dimensions et la position. Self.win.setGeometry. Donc, je décale de 100 pixels à gauche la fenêtre. Je la fais descendre de 100 pixels. Je lui donne une largeur de 600 pixels et une hauteur de 400 pixels par exemple. Et je crée ensuite le label à l'aide d'une instanciation sur la classe QLabel. Je donne un nom au label, self.lbl égale QLabel et je précise le parent qui est self.win, la fenêtre principale. Oh, pardon, je corrige ici, c'est L majuscule. Et ensuite, je définis la géométrie du label, c'est-à-dire la position et les dimensions. Self.lbl cette géométrie. Donc je vais le placer, je le décale de 20 pixels à gauche, de 30 pixels, je le descends du haut vers le bas. Je lui donne une dimension de 350 pixels, largeur de 350 pixels et une hauteur de 50 pixels, par exemple. Ensuite, je lui affecte un texte, self.lbl
setText. Je vais prendre le texte, par exemple, this is an example of QLabel. Et ensuite, je fais l'instanciation ici. Et pour faire l'instanciation, nous aurons besoin d'un objet win qui sera un objet de type QWhiteGet. Nous devons donc créer un. Je vais l'appeler root égale QWhiteGet. Et ensuite, je fais l'instanciation. Je crée un objet myWin. Je vais l'appeler myWin. Je fais l'instanciation sur la classe que je viens de créer, myWindow. Et j'utilise comme paramètre l'objet root égale myWindow. Et entre parenthèses, je mets le paramètre qui est root. Et ensuite, je passe à la méthode build afin de bénéficier de toutes ces propriétés-là. Afin de donner un titre à la fenêtre, de déterminer la géométrie de la fenêtre, de créer le label et de définir les propriétés du label. Donc je dois passer à la méthode build. mywin.build. Et finalement, j'applique la méthode show. root.show. Je teste maintenant. Voici le label qui s'affiche sur la fenêtre. Alors, une fois la classe créée, je peux coder au sein de laquelle autant de propriétés que je souhaite. Je vais, à titre d'exemple, ajouter un style au label. self.lbl.setStyleSheet et je vais coder entre parenthèses le style du label. Je vais, à titre d'exemple, utiliser la couleur color.white, couleur blanche, en virgule, et ensuite le background. Je vais prendre comme couleur du background dark blue. Je vais utiliser une taille de police font size de 0.22 px. Je vais utiliser un padding, c'est-à-dire marge interne, padding left, je vais prendre 50 pixels par exemple. Et je teste maintenant. Et voilà le style qui s'applique au label. Et voilà, c'est terminé pour aujourd'hui. Merci, au prochain tuto.